Masa bik caan ca sunglawi nundamnak kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Rawi ka thawnnak petu bu min thangṭhat si ko seh. Zunte zumpi kalter khotu bu min thangṭhat si ko seh. Kan thluak fimter rih, kan hna khua theihter rih, kan mit a varter rih, a rim kan theihter a kan theihter rih. Hi vialte Bawipa ṭhatnak si caah Bawi min cu thangṭhat si ko seh. Thawngṭha bia chimnak luhhlan te ah tlawmpal te van chim ka duhmi cu thawngṭha chim Bible zong van rel rih hlan te ah vawlei cungah hin ka chim lengmang bantukin khoika hmun i kan thih hi biapi lo, zeitik caan i kan thih hi biapi lo, zei bantukin kan thih hi biapi lo. Kan thihmi hi fak hmanh seh, mi nih theih lonak hmun ah thi hmanh sih, a biapimi cu Khrih nunnak neih i thih hi biapimi si. Cucaah mi nih namte a kan suah, meithal kan kah zongah ṭih ding a si lo. Kan ṭih dingmi cu kan thlarau hel tlak ding hi kan ṭih deuh dingmi si. Cucaah vawlei cung kan fanu, kan fapa, kan nupi, kan va caah zeidah a biapi bik, hnipuan biapi bik lo, sui le ngun chawva a biapi bik lo, a biapi bikmi cu thlarau damnak si. Thlarau nunnak a si. Cucaah tu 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 zing te hin zei thlarau lei ah kan dam maw dam lo, ka nupi dam maw, ka fanu, ka fapa, ka vapa dam maw, ka nu ka pa, ka nu ka pa dam maw ti kha hmasat bik te biahalnak te nei hna usih law. Zei ruang ti siah zeitik caan paoh thi kho ding dirhmun kan si caah tuzan ah ahohmanh kan nunnak amah khan khomi kan um lo, aa veng khomi zong kan um lo. Cucaah Bawipa nih kan ve lo si cun kan nunnak hi zeihmanh a si lo caah atu caan hi Bawipa lei a kir caan a si, Bawipa kawl caan a si. Cu si lo cu atu na thi ka thi si cun pastor tampi zong Pathian dawtnak thei lo, Khrih nunnak nei lo cun hell an kal lai. Zumtu ṭha ṭha tampi zong Khrih nunnak kan nei lo cun, Khrih kan cohlan lo si ahcun hell kan kal lai. Kan kum nih lai rel lo, kum 20 kum 18 lai rel lo, kum 80 kum 100 lai rel lo, Khrih nunnak neimi lawnglawng nih vancung khua kan kai lai. Cucaah atu ni te hrimhrim ah hin Khrih nunnak na nei cang maw, ka nei cang maw ti hi i check hna usih ti kha pakhatnak ka chim chim ka duhmi a si. Vawlei cungah a rummi tampi an um i atu Bill Gates a rum bik ti si, atu cu Bill Gates cu number pali nak lawng si cang. Number panga nak Facebook a sertu Mark Zuckerberg kha si. I a rum bikmi pa cu US rammi Jeff Bezos si. Hi pa zong hi hi pa zong hi atu i Amazon mu vawlei pumpi thilri a zuartu kha atu ah hin mah pa cu a rum bik si, billion 177 a nei cang. Vawlei rumnak lei in kan hawi cang cu an ṭhangcho tuk cang. Sihmanhsehlaw Khrih nunnak an nei maw nei lo ti hi biapi bikmi si. Atu ah zeihmanh nei hmanh usih, Khrih nunnak kan nei usih cun a lakka si. Mas thla khan an hi Africa ram i a min hi Madagascar ti si. Kum 40 chung an hi mangṭam hei ti bantuk an cinmi paoh hi a rawk ti bantuk ei ding nei lo in an um i atu tiang hin an um. Atu ca WFP nih hin anmah ca bawmhnak hi vawlei pumpi ramkip kha bawmh an hal tu. An hal cuahmah. An taksa hi an ruh cung i atu i vun ti ai min lawnglawng si. An eimi cu zeidah an ei ti si ahcun khaubawk te hna an ei. Khaubawk an ei, cun thinghrang hna an ei. A si khawh chung, a si khawh chung tein anmah i an zeirawn an ei, an duhmi si maw an duhmi si lo, asinain an nunnak ding caah cu khaubawk tiang le thinghram tiang an eimi si. Zeiruang zeiruang a si ti si ahcun anmah nunnak hmuhnak ding caah nunnak te kha a tan rihnak ding caah. Tuni caan nang le kei Bawipa nih damnak kan pek i raw ei te din awk a kan pek rih. Hi lio te hmanh in hawi dang cu Africa ram i cu bantuk mangṭam a tlung cangmi kum 40 chung tu atu hin tuar cang cu, kum 40 cu an tuar cang. An cinmi paoh hi a rawk peng, ruah um lo, ei ding nei lo man um lio ah kan cu Bawipa nih ei ding te Bawipa nih kan pek rihmi hi Bawipa sinah lawmh bia chim ding hrimhrim kan si ti kha chim ka duhmi si. Ram buainak kong ah Afghanistan ah Taliban nih a tei kan ti lai i amah nih atu uk uk hram a thok cang. Hi chung an buaipi bikmi zeidah an buaipi? Nu pawl ca an buaipi bikmi si. Nu pawl cu siangkai ngah ti lo, sipuai tuah zong ngah lo, rianṭuan ngah lo, inn ah um bak a si. Inn ummi fale zohkhenh maw si lai? Zeihmanh chance an nei lo. Zeihmanh anmah caah ṭhatnak atu ah mah tein kawl khawhnak timi US bantukin anmah tein duhthimnak an nei lo. Kha an ruah tikah an celh lo i nu pawl sanda an piah. An fale ca an tuak, fale ca zeihmanh thancho ding um ti lo. Sihmanhsehlaw Taliban anmah i an bawi nih cun zeihmanh kan tuah lai lo, anmah nu ca zong ah ṭha ding tein kan tuah ko lai an ti sinatein hohmanh an zum hna lo. Cu. Chim ka duhmi cu atu caan kan ram buainak pi lio zongah hin zeidah biapi Hawidang ram an thi cuahmah ve, kan nih ram zong kan thi cuahmah ve. Atu caan thaizing kip tu a thi dingmi nang le keimah kan si ve caah Khrih nunnak neih a biapi tuk tete kha ka chim duhmi si. Cucaah thawng na chim van luh hlan deuh tiah cu tein cun biahalnak nei hna usih law atu caan hi a biapi tukmi cu tangka si hmasa lo. A biapi tukmi hnipuan si hmasa lo, inn le lo si hmasa lo. A biapi mi cu Khrih nunnak neih kha biapi bikmi si ti kha biahmaiṭhi tiah hmasa bik te van sawm ta ka van duhmi si. I atu zing i kan i ruah hnga dingmi Pathian kan i ruah hnga dingmi hi Jonah cauk in Jonah nun in kan cawn dingmi Jonah cauk nih a kan cawnpiakmi Pathian nih tuzing ka caan ah pali in khan rak chimnak si lai i Pathian bia kan i ruah dingmi si lai i Bible ca te ka van rel ta lai. Jonah a ngan pali riannak 11 a donghnak te kha si lai. Cucaah cun hi Nineveh khua a chung i keh le orh hmanh a hngal rih lomi ngakchia singkhat le 2000 an umnak le saṭil rel cawk lo an umnak hi zaangfah loin ka um awk si hnga maw tiah a ti. Cathiang relmi Bawipa nih thlawk in chuahpiak ko seh. Hi Jonah Jonah kong a si caah Jonah hi ho paoh nih kan theih dihmi si. Jonah cu profet pakhat a si. Jonah cu Pathian sinin a zammi, Pathian sinin zam ai timmi a si. Jonah kong te, kong te tikah a cauk kong te tlawmpal te ka van chim ta lai. Jonah ti sullam cu daihnak ti si, ṭhuro ti si. Ṭhuro nih hmuhsakmi cu daihnak si. Jonah nih hin daihnak ser ding a min hi Jonah sin daihnak sinatin daihnak ser duh loin Bawipa, Bawipa nih a fialmi in zam ai timmi pa a si. A min he cun a min he cun a hmasa cun a voikhatnak ah cun a min he cun zeihmanh Pathian fialmi zong he ai kaih lo. Amah min hrimhrim zong he ai kaih lo. Sihmanhsehlaw hi Jonah cauk nih a timh bikmi cu Pathian zaangfahnak ri ngei lo si zia kha Jonah cauk nih a langhtermi si. Hi Jonah cauk cu Israel mi pawl Babylon sal an tan i kum zaruk BC kum zaruk ah an rak ṭialmi a si. Hi a dang a dang cauk ahcun BC 5, BC 4, BC 3 hrawng an rak ṭial a si ko ti zong khan an ruahmi a si. Sinain zapi nih huap in cun BC 6 i Israel mi pawl Babylon sal tan hnu ah rak ṭialmi a si ti kha hmuh khawhmi a si. I Jonah cauk hi van zoh ve u law kei zong nih hika Jonah cauk cu a ngan pali tiang lawng ummi si tawite a si mu. I Jonah timi hi Biakam Hlun ah hin voi 19 ai ṭial. Voi 19 ai ṭial i hika hin ukhnihnak siangpahrang 14 25 chung le Jonah Jonah hika tu cauk chungah khan mu amah kong ṭialmi chungah khan voi 18 ai ṭial e ti si. Hi chungah hin voi 19 OT chungah Biakam Hlun ah voi 19 ai ṭial i a kong ṭialnak kha Biakam Thar ah hin voi kua a si. A zapi te voi 20 le voi riat hi Jonah kong hi ṭial a si. Jonah min hi telh a si. I Jesuh zong nih bianabia in a lakmi kha kan hmuh khawhmi a si. Voi 20 le voi riat hi kan Bible chungah dah zapi tein hmuh khawhmi a si. A dang ahcun voi 20 le voi ruk le voi 20 le voi sarih in ṭial sihmanhsehlaw verse pakhat ah khan a min kha pahnih pathum ti bantuk ai ṭial caan um. Cucaah khan a zapi te ah hin Bible chungah 28 a um ti kha kan hmuh khawhmi a si. Jonah hi a thih i a thlan a thlan an vui ah hin atu khoika ram si cu Iraq ram i Mosul khuapi ah a si. Sihmanhsehlaw atu ahcun a rawk dih cang a thlan kha a thlan kha rawk dih cang. I Jonah a pa cu kan theih bantuk Amitai a si. Anih hi BC BCE 9 ah hin a rak chuak i BCE 800 ah hin a rak thi ti kha hika chung Jonah tuanbia tawi te ah kan hmuh khawhmi si. Cun hi a donghnak te ah a tuanbia te ah hin duh a nung tuk le a ṭha tukmi te hi bantuk cauk te hi zeitluk in dah a ṭhat ti sin Bawipa nih Bawipa velngeihnak Bawipa zaangfan a ngan zia kha a langhternak cu van zoh u law Jonah a ngan pakhat pakhat in pahnih kha van rel u law zei ah dah a chim zei dah a chim ti si ahcun dantatnak dantatnak hmu dingah dan ka tat hna lai timi kha zei si Nineveh khua khuapi kha va kal dingah Jonah kha a fial i Pathian nih a hmasa bik ti ahcun hi cauk ahcun dantatnak a si hrawhnak bia a si. Cucu Nineveh, Nineveh khuami caah zei si thawngpang chia a si. Sihmanhsehlaw a donghnak bik te tunai ka relmi ah khan cun Bawipa nih a hmasa ah dantatnak ka tat hna lai, ka hrawh hna lai ti va chim hna. Jonah a kal. Sihmanhsehlaw a donghnak cun Bawipa nih ke orh hmanh thei lomi ngakchia saṭil tampi rel cawk lo ummi hi ka hrawh ko hnga hnga maw tiah Bawipa nih a zaangfahnak a kan langhter ṭhan. Cucaah hi zawn ah nih hin Bawipa nih kan nih zong Bawipa nih a hmasa le cun Bawipa nih ka hrawh hna lai a kan ti ko. Satan kut chung kan um Bawipa nih zei si hell chung tla ding lawng te a kan ruah dih ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawt tuknak cu khoika hmun ah si Jesuh Khrih a kan peknak hmun ah si. Cucaah Bawipa nih hin zeitik hmanh ah a hmasa hin a kan tuk a kan velh ko sihmanhsehlaw a donghnak ah amah nih a kan hlawm ṭhan. Kan fanu kan fapa kan nupi kan va Bawipa nih a duh tik caan paoh ah hin Bawipa nih hin amah nawl ka ngeih lo caah a kan tuk a kan velh. Sihmanhsehlaw a donghnak ah Bawipa nih hin a kan hlawm ṭhan ko timi kha hi Jonah cauk pi nih hin a rak kan hmuhsakmi le a kan cawnpiakmi a si. Cuacun pakhatnak ah kan van kal hna lai. Jonah nunnak Jonah cauk in kan rak cawnmi pakhatnak cu Pathian rian fialmi kha ti daithlan in a um ee a ti. Pathian rian kha khatlei in chim cun Pathian rian kha a zamtak. Cucaah kannih vialte hna zong Jonah cauk nih a kan cawnpiakmi cu Pathian rian fialmi hi atu thawngṭha chimmi lawng si loin Bawipa nih aan fialmi thlacamnak peknak, na thazaang, na aw, na zai, na sining vialte Bawipa caah na peknak kha daithlanh dingin Bawipa caah hmang loin daithlang loin Bawipa nih a kan pekmi te Bawipa nih a kan fialmi te hi Bawipa ṭihzah bu tein Bawipa caah hmang ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Jonah cu a pakhatnak ah Pathian fialmi rian kha daithlang in a um ee ti. Uknihnak chanrelnak 29 11 ahcun ka fale daithlang in um hlah u. Zeicahtiah Bawipa nih a hmai i dir awk le amah rianṭuan awk le amah rianṭuantu si awk le amah sinah zingmui khangh awkah an thim hna. Cucaah Bawipa thimmi lawng te kan si. A kan thimnak hmun rian a kan fialnak hmun in daithlang in um lo ding kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Amah caah dir, amah hmai ah dir, amah caah ṭuan ding kha Bawipa nih a kan duhmi a si. Jonah cu atu kan hmuh bantukin Pathian bia va kal Nineveh khuapi kha tu ni sawm ni chungah hin ka hrawh hna lai ti va chim. Ve ruangah ka mit hmai ah hin ka hmai ah hin an sualnak nih hin a cerh in a ka cerh cang caah va kal law hrawk dingin bia kha va chim. Hi nu ni 40 chungah hin Bawipa na hrawh lai ti va chim. Jonah nih zei ruang dah Jonah nih hin Nineveh khuapi a kal a duh lo ti si a dang siari tampi zong nan rak chim i a nu le pa hi ti a chungkhar kha a thattu an si ti si i maka kong kha cu siloin atu ka chim duhmi siloin atu cu zeidah si si ahcun Israel mi Assyria hi Nineveh hi Assyria si Asia ram mi an si Israel mi an ai do peng mi an si cucaah Israel mi nih cun an ral ca i zei si va kal i va chim va phuan an ram chung va luh zong kha an duh lo. Cucaah Jonah zong nih cu ruangah cun ka ral simi kan ral simi Israel mi na ral simi sinah cun maw ka va kal lai i cu na bia cu maw ka va kalpi lai ka va chim lai a duh lo. Khatlei siapa nih chimmi cu Jonah zong nih a ṭih tuk a ti. A ṭih zong ṭih tak kho men an ral si caah mu. I Jonah Jonah cu Bawipa nih fial a si tikah Jonah nih zeidah a timh ti si ahcun hika a hme palina ah khan Jonah cu Bawipa sin i zam ai tim. I Jonah nih a zam ai tim tiah khan Tarsis in te Tarsis in a zam i Nineveh khua in Tarsis Nineveh kal ding sinain Tarsis khua a zam. Tarsis ah a zammi khi a meng in tuak si ahcun meng thong hnih le meng zanga le thong thum kar a si ti si. Cu tluk in a hlami si. Sinain a ke in si lo timbawn a kal lawng in an kal mu lawng in an kal. Sihmanhsehlaw lampi in zei si a kir ṭhan ngapi pawpi chungin khan kha a hlami cutluk hlami ah khan zei ruang Jonah nih ruahmi cu Pathian nih hmuh lonak Pathian zong nih phak khawh lo ti lonak minung le ruahnak khan a tuak tikah Bawipa Pathian zong nih a ka phak kho lai lo i ka tli lai ti kha ai tim. Sihmanhsehlaw Jonah cu lawng chung ai cit i rili cung an phak tikah rili lai ah khin zeidah a chuak? Bawipa nih thli hranter ciammam i tilet thawhter ciammam i tilet a thomi a sang tuk ti si zeitluk a san ti kha cu Bible ah a ṭial lo. Tilet a tho a sang tuk ti lawng hi hitin tin leh ni kha ai za le ti kha Bible chung zong kan hmuh khawhmi si. Sihmanhseh Salm 139 pasarihnak ah cun na thlarau sin khuazei dah ka zam khawh lai? Bawipa na hmaika in hin khuazei ah dah kaa thuh khawh hnga? Ti. Jonah nih zam ai tim asinain Jonah nih cun a thluak cun Bawipa sin sang taktakmi hlat taktakmi meng thong thum hlatnak khua ka kal lai tiah a tim sihmanhsehlaw Bawipa sin a zam khawh lonak rili cungah Jonah nih a ton. Atu ni caan ah Bawipa zong nih hin a kan fialmi tete hi a um ve ko. Bawipa nih an fialmi tete um ve ko. Sihmanhsehlaw Bawipa fialmi hi kan zamtam kan zamtak tikah khin kan chungkhar ah keimah ah nangmah ah Bawipa atu ka chim hmasa ka chim bantukin Bawipa cawnpiaknak hi um lengmang. Cawnpiaknak a ngei lomi cu ti pastor pa pakhat nih cawnpiaknak a tong lomi cu Satan zong nih zei si zeite tukforh ding in a ngamh tukforh ding zong a rel lomi cu rianṭuantu ah hin kan i tlak maw tlak lo ti kha nanmah le kanmah cio ti hin i check u tiah pastor pa pakhat nih a chim. A hmaan, hmaan taktakmi a si. Satan zong nih zei rel lo. Pathian rian kan ṭuan, Bawipa ca kan i pe ve kan ti sinain Satan zong nih zei rel lomi si hi a fak taktakmi a si. Billy Graham cu Satan nih hin nifatin te hin a cawngh peng zeitik ah dah a sual ka kawl lai timi kha zeitik dah a sual ka tlaih lai timi hi Satan nih a bawh peng. Mi pakhat hmangin General pawl hmangin mi pakhat hmangin tampi a hman. Sihmanhsehlaw Billy Graham a nunnak ah khan Bawipa he fek tein a nun a thih tiang a thih tiang kha a thih tiang kha Bawipa a zumhnak fek tein a nung i a thih tiang Bawipa zumh bu tein a thi ti kha kan zapi te nih kan theihmi a si. Sihmanhsehlaw kannih cu thil pakhat khat kan ton tikah thil pakhat khat kha kanmah pumpak kan chungkhar kan Khrihfabu ton tikah phisin timh loin a zam in kan zam ta. Hihi Bawipa duhmi si lo. Siang ka kai i Philippines ka phak i UTS ah khan Kachin kan unau pawl an um i Laimi zong an um. I pastor pa pakhat cu anmah khua lei ah buainak taktak a um. Buainak taktak a um i buainak um tikah amah kha lu bik a si ko natein phisin a tuih a tim ti lo. Zeitin dah ka tawlrel ah zeitindah hihi hi piatana pi kha zeitin in dah ka tawlrel lai timi tuak loin mah vialte cu a chiah tak i Philippines siangkai ah a rak i thawh. A kan chimh tikah ah a ṭha tuk hika lei rak kai cu ṭha tuk ko. Asinain pastor reverend pakhat pi a si ko ṭung i Khrihfabu buainak hi zamtak timi kha Khrihfabu buainak um cun zeitindah ka tawlrel lai timi kha tuak loin zeirawn hika lei cu a rat hnga ti kha ka lung um. Zeihmanh mawhphurhnak pakhat hmanh chimnak cu si lo. Sinain Bawipa nih rian a kan khinhmi cio ah hin Bawipa nih hin zamtak hi Bawipa nih duhmi si lo. Pathian nih hin kanmah le si ko tawk tein Bawipa lamhruainak khan zei si tawlrel i phisin ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Zei ruangah Pathian rian si caah a si. A dang taksa lei rian hmanh ah kan cawlcang tuk si ko lo maw? A si. Pathian rian chinchin cu zei si kan thinlung, kan ruahnak, kan thazaang dihlak in nan ṭuan lai. Bawipa zong nan thazaang dih, nan ruahnak, nan thinlung dihlak in nan dawt lai ti kha Bawipa bia a ummi si. Jonah nih cun zam aa tim, sihmanhsehlaw rili cung phak tikah amah Jonah ruangah tilawng chung ummi vialte zumlotu tampi he ai cawhmi lawng tampi lawng chung ummi tampi kha harnak an tong. Atu ni caan ah Bawipa fialmi kan tuah lo tikah Pathian nih a kan chimter ding in chim lo tikah khin kan chungkhar lawng si lo kanmah kan khua kan ram zong ah hin harnak a tlung kho ti hi hika hmun ah kan cawnpiakmi si. Verse panganak ah Jonah nih Pathian bia kha zei a rel lo. Jonah a nunnak ka zoh tikhin Pathian khi zei zei a rel pah lo ti khi vei van rel lo nan hmu kho le khi kan i a chuak pah ka rel ah khin kan i chuak mi cu ve ka lukheng a ka lin tuk ah pe ka thi thi ding me ka tim le lo hi ka thi ding me ka tim hi ti khan a timi na zong khi ve ka van rel kan i khi chuak hi ka rel ka rel pa ah khin Jonah nih Pathian zei rel lo ti khi hi ka hin a hei lang mi a hei lang ko hei ti Pathian khi hawikom tuk in an um caah khan mu chim duhmi cu hawikom tuk in um caah Cucaah Pathian ah hin ṭihphan tuk in Pathian biak hi Pathian nih duhmi si lo. Pathian hawikom tein Pathian nih biak hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Ṭih tuk khi si loin ṭih le atu i mi kan ṭihmi meithal in kan ruang le ṭih a mui ṭih nun tuk ruang le lom a zia chiat tuk ruang ṭih kha si loin ṭih cu a dawt tuk ruangah ṭih khi cun hawikom bantuk um i i dawt tuk ruangah ṭih khi ṭih si ṭihzah a chuahnak cu si i Jonah nih Pathian sinin a zam tikah amah lawng harnak a tong lo. Khoika dah a tonpi hna? A lawng ai citmi vialte harnak a tonpi dih hna. Cucaah Bawipa nih hika kan cawnpiakmi cu nangmah le keimah zong Bawipa nih thluachuah pe a kan duh ko. Kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan khua, kan ram sihmanhsehlaw Bawipa nawl kan ngaih lo tikah, Bawipa nih tuah timi a kan tuah kan tuah lo tikah, Pathian rian kan zam tikah, Pathian fialmi kha kan zam kan zamtak tikah hin kanmah pumpak si lo, lawng si lo, kan Khrihfabu kan chungkhar kan khua kan ram tiang hi Bawipa nih zei si nangmah ruang keimah ruang ah hin harnak a kan pek khawh harnak a kan tonter khawh timi kha hi a me pangan ah khan kan hmuh khawhmi a si. Rom 12:8 chungah cun mi zapi te khan i kem kom kom rual ten ti i kom chukchap ten khan um u ti kha Rom 12:8 chungah kan chim. Sihmanhsehlaw Jonah nih cun ai tim lo. Jonah nih cun ka ral hna an si. Khoika dah kal amah ken te a va kal i aa hngilh ti kha kan hmuh. Mathai 5:9 cun daihnak a sertu thluachuakmi an si. Annih cu Pathian fale ti auh an si lai. Jonah nih harnak a tonmi kha ai theihter lo. Harnak an tong cuahmah tilet he chat tiah tilet tho. Sinain Jonah nih harnak an tonmi kha ai theihter lo. Khoi kal khi kan ti ah khan va kal i a va it ti si. Atu ni caan ah atu he ai pehtlaimi kanmah ruangah harnak zong Khrihfabu chungah innchungkhar ah khua le ram ah a tlung khomi si. Zei ruangah Bawipa dawtmi fa kan si caah. Cu tikah khan harnak ton tik zongah nangmah le keimah zong nih khan harnak a tongmi hna kha hna i chehter hna i chehter mit i cawtter kha Bawipa duhmi si lo. I ka nu lei zong ka thawng chimnak te ka chim cangmi cu zei si cu atu ni caan ah kannih cu Pathian rianṭuantu hi cun Bawipa fialmi hla lei in caṭial lei in tampi thazaang in peknak lei in a ṭuanmi tampi tampi nan um. Hi chungah Bawipa nih thluachuah pe a kan duh le Bawipa nih a kan duhpiak taktakmi kanmah nun ah hmuhsakmi zei a si ti si ahcun atu ni caan ah hin Pathian rianṭuantu nih kanmah lawng sitfeih duh kanmah lawng hmuh timi kha kanmah lawng hmuh i a nuam tuk. Asinain Bawipa duhmi thluachuahnak a luan dingmi cu kanmah hrimhrim Pathian rianṭuantu nih hin pek ve kha atu a caan a caan zong a si. Kan si khawh tawk tein atu hi bawmh caan zong a si. Kanmah le kan si tawk kanmah le kan khap tawk pe hrimhrim u timi um lo. Sinain Bawipa nih thluachuah pek kan duh tikah khan kanmah lawng kha mi nih thluachuah pek i sifeih tu kha Bawipa duhmi si lo. Kanmah zong nih mi ca sifeih tu ding kha Bawipa nih kan duhpiakmi si. Thawngṭha chim ah kan kal i atu cu kal awk ṭha ti lo. Tarnu tarpa te an ra i zakhat zahnih an kut te na fun i siapa sianu tiah kut ten kan pek. Cun zeidah kan pek rih? Ah, lai arti tete lai arti tete kan pek. Kanmah nih tah anmah nakin kan nei deuh ko lo maw? Kha nuhmei nu nuhmei pa nakin. Sihmanhsehlaw kannih nih hmuh lei cu a nuam tuk in tarnu tarpa nih pekmi tiang zong kan i lak ko. Sifai tu mi lak ding a si. Bawipa an dawt caah a si. Sinain nangmah teh nangmah teh keimah tah Bawipa ca pek ding hi teh kan si kho ve lo maw? Sifai tu ding kan si kho lo maw? Kanmah zong Pathian rianṭuantu zong nih sifai tu ding hi mi chin ah sifai tu ding a si ve lo maw? Hi zong kan chim hau cu. Kan chim a hau. Zeiruang Bawipa nih thluachuah pek. Thluachuah pek a kan duh si ahcun kanmah lawng thluachuah kha i thim ding si lo. Mi nih ka cung tuah na seh tin duh si ahcun mi cungah tuah ve ti. Cucaah kanmah nih kan tuahmi hi Bawipa kanmah kan tuah khawh ruang si lo, Bawipa thluachuah pek kan duh i Bawipa nih kan tuahtermi ruang si ko. Cucaah Jonah nih cun midang he rem zong ai tim lo. A ral hna sin thawng chim, a ral hna sin a thawngthanh zong ai tim lo. Jonah a kal ah khan thawngṭha in a kal lo. Thawngchia phur in a kal. Kannih vialte zong Jonah bantukin mi ca harnak tlun cu a poi in kan chia lo nakin kanmah ca harnak a fak tuk in kan chiah. Ca pakhat ka relmi pastor pa nih timi cu zumlotu hna sin i harnak a tlun tikah cun na ti zumlotu hna sin harnak a tlun tikah cun a an i tlak ko tiah kan ti ti si. Si kanmah zumtu sin harnak a tlun ti si Bawipa zei ruang dah harnak na tlunter tiah thla kan cam ṭhan ti si. Zohhmanh Bawipa duhmi lungthin cu khakha si lo. Pathian duhmi lungthin cu zei si? Nan ral ca zong thla campiak ko hna u ti hi Bawipa nih kan fialmi si. Kanmah sin harnak tlun Bawipa ka fanu na zawtter, ka fapa na zawtter, kan sibawi na piatter dih, ka rianṭuanmi vialte na piatter dih. Bawipa heh kan phun kan zai. Sinain Pathian thei lomi an thih tik le accident ton tik le harnak ton tik le an sibawi tlak dih ti cun si lai ta. Pathian nung hman pen theih lo cu YouTube biami pawl tiah kan ti. Kan thinlung in hin mi zong hi thazaang hi tampi kan pek. Thinlung in biatak tein thinlung hi ai pehtlai tukmi si. Thinlung kan taksa damnak in thinlung si. Pakhat pa na zaw lai na zaw lai na zaw lai an ti lengmang i na zaw lai khan na zaw a zaw lomi zong na zaw lai na zaw lai na zaw lai a donghnak ah cun a lu fak i a zaw a zaw ti si ko. Thinlung a si thinlung. Cucaah kannih zong hi thinlung ai pehtlaimi si thinlung pehtlaimi kha Bawipa nih a kan fialmi kha tuah ding kha thluachuah pe a kan duh caah a kan fialmi a si. Jonah nih cun mi rem zong ai tim lo. Thawngṭha phurh zong ai tim lo. Thawngchia phurh zong kha ai tim lo. A duh a duh lo. A ral hna ca i thawng phurh hrimhrim kha ai tim lo. Hi mi ka mun Bawipa ran cawnpiak ve mi cu kanmah ca lawng ṭhatnak pek kha si loin mi ca zong ah ṭhatnak tuah ve kha Bawipa nih a kan duhpiak mi si. Cucu Bawipa thluachuah pek duhnak, pek duhmi thinlung a pumi si. Sihmanhsehlaw tilet cu tho hluahmah, tho hluahmah, tho hluahmah. An thi deng. Zei zei kan tuah lai an thei ti lo. An thilri vialte an hlonh dih, a tawinak chim la. An thilri vialte an hlonh dih. Zeihmanh san tlai lo. Cu te Jonah cu an va thawh i na Pathian sin zongah au ve law a kham a kan kham a kan a kan kham kho ko lai to ko na Pathian sin au ve. Lawng an zah khalei tikam ah an zat kho hlei lo. Ti la hrang chin chin an thinphang chin ve tikah rian tuah tam cu fung in la tam cu fung in lak tikah Jonah cung a tla. Jonah cung a tla. Zeidah khoika hmun ra ra mi na si zei miphun dah na si zei rian ṭuan dah na si bia an hal. Kei cu zeidah tina hika zawn te kha kan rel ta lai. Kei cu Hebru mi ka si. Bawipa vancung Pathian rili le vawlei a sertu a biami ka si tiah a leh hna. Pahranak lawngcawng pawl cu an thin a phang i zei thil ṭhalo dah na tuah tiah an ti. Annih cu a chimh hna caah khan Bawipa sin a zam khan hna. Van le vawlei rili zong a ser dihtu a biami ka si Hebrew mi ka si an lau tuk cang kha kan cun annih nih cun a nung lomi yotu pawl a biami a si tikah a nungmi Pathian rili van le vawlei a sertu a biami ka si a ka fialmi ka tuah lo caah hi tihin harnak kan tonmi harnak kan tonmi a si an lau tuk an lau tuk lawngcawng pawl a chung ummi pawl cu an lau tuk hringhran Hi ruangah a nungmi Pathian a biami kan si. Cucaah tu caan ah hin a nungmi Pathian a biami ruahchannak a ngeimi ruahchannak a kan petu Pathian a zummi a biami kan si caah keimah nangmah ruangah harnak a tong ding na si ahcun nangmah kha harnak i tonter hmasa. Mi ca harnak peknak ding nak cha cun keimah kha harnak tong hmasa seh timi thinlung kan ngeih ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Kannih cu keimah ka ton ve lo amah an tong ve hna seh timi thinlung duhnak keimah ka rawh cu amah rawk ve hna seh. Anmah cu thi ko hna seh keimah ka nung ko seh timi thinlung kha Bawipa nih thluachuah pek khawh lomi thinlung a si. Zeiruangah mi ca hmanh ah ṭhatnak kan tuah kho lo. Pathian ca hrimhrim zeidah kan tuah khawh ti lai? Jonah nih a sining vialte kha a chimh hna. Chimh hna aw a nungmi Pathian sa zaam te kan Zeicun zeitindah kan in tuah dah a ṭha lai? A ti. Hika hmun a biapi tukmi te zumtu vialte kan zate a biapi tukmi te cu kan sualnak kan i phuan tikah hin Bawipa hi a lung ai lawm tuk. Kan sualnak kan i maimilh i kan sualnak kan khuh tikah hin zeidah chuak? Kan sualnak kan khuh tikah hin nangmah na nun zong a rocar, Bawipa zong ai lawm lo. Kan sining te kan phuan ti Bawipa ka sual, Bawipa rak ka ngaithiam timi hi Bawipa duhmi si. Ngaihthiamnak hal hi Bawipa duhmi si, ngaihthiam khawh lomi sual zong a ngei lomi Pathian a si. Zei vialte, zei bantuk sual vialte zong Bawipa nih a ngaihthiam dih. Cucaah hika hmun ah hin Bawipa nih a ngaihthiam khawh lomi sual zong a um lo bantukin Jonah nih hin a sual ai phuan tikah khan zeidah a chuak? Cu pitana vialte phisinnak ding lam kha a chuak. Zeitin Khrihfabu chung zong ah siseh, khuaram kong ah siseh, innchungkhar kong siseh, mah pumpak nun zong siseh, Bawipa sinin kan zam i Bawipa sin kan sualnak kan i theih ko bu in kan i phih, kan i theihter lo si ahcun keimah lawng si lo, Khrihfabu chungah siseh, ka chungkhar chungah, Kawlram chungah harnak nganpi a tlung kho. Sevan zong nih a chim i kum thong ni hlei ngai mi ma chimh zong zei ruang man si lo na time pi nan phun ruang ah si ko ti kha tampi rak chim kha nan theih dih cang. Minung mit nih kan hmu kho lo nain Bawipa nih a hmuhmi Bawipa nih a theih dih ko. Minung mit nih a si theng lai lo ti zong kan ruah kho. Sinain Bawipa nih a duhmi hi zei nak in dah zei hi dah keimah hi a kan upat deuh maw a kan sun deuh deuh maw timi tu a ruah tuk cu a ruah tuk cu. Siasal nan bia lai lo timi cu Tlang hi rili chung ummi, tlang cung ummi muisam keng zeihmanh nan ser lai lo. Keimah hlei in zeihmanh nan bia lai lo timi Bawipa Pathian bia a fek taktakmi um. Cu kan tuah ruang ah kum thong hlei nga mimcip zong hi a si lo ti ahohmanh kan ti kho lo. Bawipa nih a duhmi a kan theihter nain a duh lomi kan tuah si ahcun harnak kan tong ko lai. Sifak zong nih harnak kan tong lai, mirum zong nih harnak an tong lai, mihrut mifim zong harnak kan tong dih lai. Sinain Jonah nih khan keimah ruangah a si ti kha a chimh hna. Cu tikah phisinnak ding lam kha a ong. Cu ve bantuk tuni caan ah kanmah nih kan sual kan i mai milh peng a si ahcun zeitik hmanh zongah kan nun zong a ṭhang kho bal lai lo. Bawipa nih ṭhang hna seh ti a kan duh kan nun a ṭhang kho lai lo. Zei ruangah sual thuh cu Pathian i huat tukmi a si. Kukhanak Johan pakhat pakua chungah kan sualnak kha kan i phuan si ahcun Bawipa cu zumhtlak le a dingmi a si caah kan sualnak vialte cu a kan ngaihthiam lai i dinnak ah dinnak lei ah khin a kan thianh lai ee. Sual kan sualnak vialte kha a kan thianhpiak lai, kan din lonak vialte kha a kan thianhpiak lai, miding ah kan ser lai a ti. Cucaah sual phuan hi Bawipa duhmi a si. Kannih cu sual kan theih ko natein kan phuan lo tikah keimah ka nun nangmah na nun zong a har tuk. Hi sual phuan lo tikah Bawipa zeitin kan biak khawh lai? Sual phuan lo Bawipa kan biak tikah kanmah nun pe ri a rit ko cu. Kan thilrit khi kan thilrit pi khi zaang seh ti kan duh sin kan ṭhumh hau. Pakhat pa bantukin tarpa si a taktak zong si a taktak zong si ko lai. Sei a pu te kin cun sei rit taktak ai pu te. Ka pa ramur te cung manlung mawduang pa nih khan a ti te si. Rak lut rai cit ai cit. A sei kha manlung cung phak zong a sei kha ai phorh peng ti kha ti si kan hmuh kan theih. Ai phurh peng. Ai citmi man kha zeihmanh santlai lo cu. Ai citmi man kha zeihmanh santlai lo. A phurh peng ko, amah na chawngtu pi motor pi um na tein a ṭhumh lo si ahcun zeihmanh santlai lo. Cucaah kan sualnak zong, Bawipa sin kan zamnak zong, Bawipa sin zam kan i tinhnak thinlung zong kha atu ah Bawipa sin kan hika hmun ah kan i kan i ṭhumh lo si ahcun zeitik hmanh ah kan nun a hninghno kho lai lo. Bawipa nih a duhpiakmi cu tiva kam i a khomi thingkung bantukin hning zungzal hna seh, a caan hmaan tein in theitlai hna seh Bawipa nih kan duhpiakmi a si. Asinain kannih cu kan hnah a ṭha tuk, kan par a ṭha tuk, asinain kan thei pakhat hmanh a um lo. Bawipa nih kan zapi tein thazaang kan pekmi cu Jonah cauk in Jonah nunnak in thazaang pekmi cu amah sinin zamtinnak thinlung kha chia in Bawipa fialmi kha daithlanh loin Bawipa lei kal hna usih timi kha hika pakhatnak tiah van chim thazaang pek ka duhmi si. Pahnihnak kal colh lai, rang nawn tein kal cang lai. Pahnihnak kan hmuh khomi cu a ngan pahnihnak chung zoh cun Jonah thlacamnak kan hmuh khawh i Bawipa nih hin pahnihnak a caan ah Bawipa nih harnak khor chung ah a kan chiah. Kannih cu kan i ruah tawn i zumtu mi piangthar si cang hnu ahcun rum colh ding in kan i ruat, sipuai tuah zong awng min colh ding kan i ruat. Zei kan tuah paoh ah khan hlawhtlin kan hmu lai ti kan ruat. A si lo. Pathian nih hlawhtling lawng tein um kha Bawipa na kan duhpiakmi si ko. Sihmanhsehlaw Job mi fel taktak mi ṭha taktak zong kha nikhat chungah vanchiatnak nih zapi a tlunh dih ko. Hi a caan te ahcun Bawipa nih harnak chungah hin a kan chiah i zeiruang dah harnak chung a kan chiah ti si kan nun cawnpiak ding harnak chung a kan chiah tawn. Harnak a kan chiahnak cu ai dang cio. Nangmah nih nunnak nangmah nih na theih dih lai. Keimah nih ka nunnak keimah nih ka theih. Jonah nih Pathian sin ah khan bawmhnak a halnak kha a ngan pahnihnak chungah kan hmuh khawhmi si. Hohmanh nih Pathian a zummi, a nung Pathian a zummi nang le kei nih cun harnak kan ton tikah cun ho sin kan panh lengmang tawn ti si ahcun kan Pathian sin kan panh lengmang tawn. Hika mun tiah fak deuh man chim ta ka duhmi cu zei a si ti si ahcun Bawipa nih keimah hlei in Pathian ah nan bia lai lo ti natein kan fanu kan fapa a zawt tikah thinphang tuk a simi le ṭihnung tuk a simi le zeidah kan phak te lai ti a ummi cu doih aih thiammi sinah kan fanu kan pa kan kalpimi a si. Na thil a tlau tikah phungki sin a kal tak Pathian fih taktakmi a si. Na fanu pa zawt tikah na fanu fapa hi keimah ta ti ma nai ruah a si lo, keimah ta si lo. Bawipa nih a ka hlanhmi si. Cucaah nihchuak zong nan rel men lai. Ka chung le nan theih. Zingṭha nu zong nan theih. Kan i um hlan zong in ṭha te ka chimhmi pakhat kan chimh hna lai. Nihchuak zong si. Cu bantuk zong cu ti zong nan ruah men lai. Asinain chim ka duhmi cu atu hi ka hmun lawngah voikhat ka chimnak si. Sorry, hika hmun cu voikhat si. A dang cu bia kan i ruahnak ah voikhat kan siate hi voi ka chimh cang hna. Kan i um tik zong siseh, fa neih tik zong ah siseh, thawngṭha hmung nih a kan cawm lai, kan chungkhar i thawngṭha hmung nih a kan cawm lai ti hi ruat hlah u ka ti. Zei ruangah kei cawmnak ding, cawmnak ding in cawmnak ding caah thazaang ka ngei lo. An cawm kho ding dirhmun zong keimah ka si lo. A kan cawmtu te a kan zohkhenhtu te Pathian a si tiah ka ti. Cucaah tuni caan ah hin kan tuah khawhmi hi a rak si lo. Bawipa nih tuah khawhnak thazaang, ruah khawhnak thluak, awngminnak a petu, hlawhtlinnak a petu Bawipa si kha kan philh caah tu kaw ka tuah khawh, ka ruah khawh tiah kan rak ruahmi si. Hika hmun ah Bawipa nan cawnpiakmi kanmah ta kan fanu pa zong Bawipa Bawipa ta an si kanmah ta si lo. Kan rianṭuannak zong hi Bawipa ta si kanmah ta si lo. Cucaah kan zawt kan fah tik siseh, kan thil a tlau tikah siseh, vanchiat kan ton tik zong siseh, Yohtu a biami, milem a biami sin kan kal lo ding hrimhrim ka atu hrimhrim ah hin biatak te fak taktak tein chim ka duh. Pathian rianṭuanmi a simi zong nih kan fanu kan fapa a kalmi tampi kan um kho men. Zumtu simi kan fanu kan fapa phungki sinah a kalmi kan um kho men. Adam zong an in damh ko men hna lai. Sihmanhsehl zoh u, Shadrach, Meshach, Abednego nih an chimmi kha ngai u. Zeitluk in dah thinphan an um ve ti kha thei ngat u. Mei chungah a kan thlak le thlak lo zongah yotu kan bia lai lo. Kan Pathian a kan kham ko lai. An kan kham lo zongah hi yotu pi cu kan bia lai lo timi biakam fehnak zumhnak pe nih an chiah cu. Na fanu na fapa hi keimah ta si lo. Na sipuai piat le piat lo khi ka kanmah simai ka kanmah nih kanmah ta si lo cu Bawipa nih a herh ti si ahcun kan nun cawnpiaknak kan sipuai cu a tlakter ko lai. Kan nun cawnpiaknak ding caah kan fanu cu a thiter ko lai. Phungki sin kal ding Bawipa nih a kan fialmi si lo. Pathian rianṭuantu tampi tampi kan kal kho men kei cu ka zumh. Pathian a kan damter le damter lo zongah khan phungki sin le milem sin le silome sermi thil a biami sin kan kal hi cu zumtu Pathian nung a bia kan timi a bia vemi ai timi ca ningzak tuk thil a si. Pathian zong ningzah kan phorh si. Harnak kan ton tikah hin Bawipa sinah kan tli tawn, kan zam tawn. A si, a ṭha tuk. Sinain kan tlik kan zamnak hmun hi a biapi tuk. Kan tlik kan zamnak hmun hi Bawipa duh lomi hmun a si ahcun Bawipa ngaihchiattertu kan si lai. Hannah nih cun fa pakhat hmanh a nei lo caah a lungre thei tuk khoi ka dah tlik. A vapa nih cun ka tuah piak kho lo. Fapa pahra nak ka sung deuh lo maw ti Elkanah nih ti sinain fapa pahra nak a va sung deuh zongah fapa neih cu a sunglawi tuk, fa neih cu a sunglawi tuk mi si. Asinain Hannah nih khoi ka dah tlik Bawipa sinah pei zuri nu tiangin zuri nu tiang lo tiangin pei thla cam kha nan hmu dih ko. Kan harnak hi Bawipa sinah tlikpi hi Bawipa duhmi si. Kan harnak hi milem sin tlikpi Bawipa duhmi si lo. Isaiah 51, sorry, Isaiah 59 pakhat chungah Bawipa cu nanmah khamh awkah a kut a tawi lo. Nanmah nan thlacamnak theihnak caah a hna chet lo tiah Bawipa nih a kan timi si. Kan thlacamnak hi zeirun a phak lo timi cu nangmah te ruat. Ka thlacamnak na thlacamnak Bawipa sin zeirun a phak lo. A phak lonak a ruang lampi a zeidah tang. Ti pei ti mer ka kan thlak tikah ti rat lo si cun ti nih le khika ṭha ko ziah rat lo. A rat lo si khoika dah kan kawl lai. A paih a si ti lo, a paih a lam thluan ah kan si cang. Cucaah Bawipa nih kan thlacamnak leh hi ready ten um peng i a hna che lo ai tun peng Bawipa nih ai tun peng. Asinain zeiruang kan thlacam Bawipa sin phak lo timi cu nangmah le keimah kan i check ding si. Thlacam a dawntu vialte tampi hika mun tampi ka chim lai lo thlacam dawntu chim ding um ko nan tampi ka chim te lo tanglei tiah van chim nolh nolh rih mi ka duhmi caah ka duhmi um caah kha siseh tanglei van kal rih hna usih law Jonah nih khan a sining vialte ai phuan i Bawipa sinah ngaihchih in khan ngan pali cu kan hmuh khawhmi cu ngaihchih in Bawipa sinah thla a cam ti kha kan hmuh khawhmi si. Ohun chanrelnak 39 chungah cun Bawipa na Pathian cu vel ngaih le zaangfah a thiam i amah sin nan kir ṭhan a si ahcun a mithmai cu nanmah sinin an mertak hna lai lo a kan ti. Bawipa sin kan kir ṭhan, Bawipa sin ngaihchih in thla kan cam, ngaihchih in Bawipa sin ah kan kir ṭhan si ahcun Bawipa nih zei si hi a hmai a hi a hmai kha Ai mernak hmun in khan hei si hika lei hi kanmah lei ah kan merter ṭhan lai i an kanmah sinin hnulei ai mer ṭhan ti lai lo tiah chanrelnak uknak chanrelnak 39 chungah khan kan hmuh khawh. David nun in cucu kan hmuh khawhmi a si. Uknak Samuel 12 13 chungah Bathsheba kha nupi ca i lak a vapa Uriah kha thah. Bawipa nih a sual. A sual David nih ka sual tiah a thei lo. Nupi tampi nei natein mi nupi a chuh. Nathan prophet Nathan va kal va sih va cah kalter. A sualmi pa cu tuu he kan tahchunh i ei innpa tuu he a neihmi te kha a thah piak ti kha si tampi ka chim ti lai lo i nangmah hi a sualmi pa cu na si ti tikah David nih eh Nathan na ka ti maw a sual ti maw na ka ti nangmah zeitin nai a ti lo Nathan zeitin nai tu kan thah lai hi kan thlak le vei kan thlak lai hi thong kan thlak lai hi a ti lo David na zeitin na ti a si Bawipa sinah ka sual cang Bawipa sinah ka sual cang a ti minung sinah ka sual ti chim lo minung sin a sual a hmaan minung sin a si hmasa lo kan sualnak kan palhnak ho sin hmasa si hmasa sin Pathian sin rak si hmasa Pathian sin si hmasa Oh ka palh Pathian sinah ka sual cang ee a ti Nathan nih zeitin a ti zoh ai dawh tukmi cu Nathan nih Bawipa nih na sualnak khan ngaihthiam cang ee na thi lai lo a ti sual ngaihchihnak kan neih lo ruangah kan pum kan taksa zong a thimi tampi an um kan thi thi tiang in sual phuan lo in ummi Pathian rianṭuantu zong an um thi tiang in sual tong phuan siang lo in Bawipa ka ngaithiam ti lo in zumtu tampi an um an thih tiang ah mu an thih tiang in Bawipa nih hika mun ah thazaang kan pekmi kan zapi te sual kan i phuan tikah hin kan taksa a dam sual kan i phuan tikah thinlung a dam sual kan i phuan tikah lawmhnak Bawipa pehtlaihnak a fek sual phuannak um si lo a um lo a si ahcun sual phuan a um lo si ahcun kan thlacamnak zong kanmah nih kan lunghrinh sual phuan a um lo si ahcun kan thilrit zong ai ṭhum lo David nih ka sual cang ka sual cang a ti tikah zei si Bawipa sinah ngaihthiamnak a hal. Bawipa nih a nunnak a la lo. Bawipa nih a ngaihthiam. Asihmanhsehlaw a hnu i a tuahmi zei si mi nupi a chuh, mi va a thah, nupi tampi nei natein mi nupi a chuh. Bawipa nih hi na tuahmi ruangah cun na zun lai. Kan rel si ahcun David nih a zunmi tampi kan rak hmuh khawh. Pahnihnak i pahnihnak i Jonah cauk nih kan cawnpiakmi cu Bawipa nih a caan ah harnak harnak kha harnak kha a kan a kan chiah tak a kan chiah a kan chiah tawn harnak chung a kan chiah tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a caan a phak tikah cun kan i ngaihchih tik Jonah nih ngapi paw chung ah khan nithum zan thum ami zei si ngaihchihnak Bawipa thla a cam. Ngapi paw kha atu ah a si kho lo an ti mu sai vai vawlei lei i thiamsang pawl a si kho lo an timi cu atu i ngaman kha mu ngaman khi atu i misem a ha he vai he timi ngaman kha khi ngaman nih khin a dolh ti kha a dang ca cun rak ṭial sihmanhsehlaw ngaman kha si lo ve mirang cang hin mirang cang white shark ti khai ti white shark cu khi a rangmi ve ngaman kha mu ngaman kan timi kha si nga nganpi kha si khi khi cu an zoh ṭhan tikah minung dolh khomi si lo ti si zeirong ti si cu a or hi a or hi lemma in pali panga te lawng hi or chung takha lut khomi thil si mah tikah zawn ah mipumpi mah i ngaman chung i luh ding kha cu a si thiam lo an ti ṭhan zei nga dah si lai ti si Greek chung Greek holh ah le Greek chungah khan le Greek ah khan biakam thar mu cun biakam hlun biakam hlun ṭialnak cu Hebrew si maka chung zoh ṭhan si ahcun Mirang ca zong zoh si ahcun nga nganpi ti ai ṭial nga nganpi big fish ti kha ai ṭial i mah nga nganpi chung ai ṭial mah big fish pi kha zei si nga nganpi kha zei si an ti hoisek zong si lo nga manpi zong kha si lo zei dah si kun lai ti an ti A donghnak bik ah a phin chuahmi cu atu i Wela nga kan timi pi ngan taktak ngan taktak mi pi kha khikhi a si ko ti kha a donghnak ah Jonah a dolhtu nga pi kha ve timat an piuh te zei kan ti lai mah nga pi kha si tiin khan an lung a tling. Sihmanhsehlaw zeitindah Jonah kha zeitindah ngapi paw chungah khan a nun khawh ti kha biahalnak um ṭhan hoi. Khuaruahhar taktak simi cu ngapi paw chung an hlathlai tikah khan ngapi paw chung um si ahcun gastric tam taktak mi nga cu si. Gastric tam taktak mi si minung a phak si cun a ruh zong he mat dih lai ti si ṭhan cu. A ruh zong a mat dih lai timi kha science pawl nih thiammi pawl an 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 zeitindah Jonah hi a nun. Khat lei nih rak hmuhmi cu ngamah ngapi paw chung pi khi ti si. A khan khan del tete in khin pahlei nga um ti si. A khan khan bel tin pahlei nga um i Jonah Jonah a tlaknak hi vei belh pawl thinghram pawl belh pawl thinghram pawl le a tlaknak phun kha rak si. Gastric umnak acid umnak ti kha si lo ti kha an rak ti ṭhan. Sihmanhseh khakha mun kha chim duhnak si loin gastric acid tam tuknak hmun ang va tla hmanh seh khoika hmun va tla hmanh seh ngapi paw chung um in nun timi si kho lomi si. Thli um ti lo ti nih ka khu dih Jonah hi ka mun cu kan hmuh dih ko ngan pahnihnak chungah thi ding lawng ka si cang ai ruahchannak thi ding lawng ka si cang. Sihmanhsehlaw Bawipa sin a ngaihthiamnak a hal tikah Bawipa nih zeidah chuahpi? A va kal ṭhan i ngapi kha bia a chim i a ti. Tileng ah a va luak ti kha kan hmuh khawh. Kha hika mun te ah tileng ah a va luak ti ah khan Pathian nih a fialnak hmun i khuaruahhar tuk simi cu Nineveh khua pawng ah khan a va luak cu. Tarsis lei ah khan a lua ti lo, Nineveh khua pawng ah khan a va luak. I kan chim cang in meng thong hnih le zanga kar in thong thum kar a si. Thla taktak mi si. Ngapi nih a vai kal kalpi kalpi Nineveh khua pawng ah a va luak ti kha. Hika Bible ca chungah cun a lang lo, ti pawng ah luak ti lawng a lang sihmanhsehlaw a dang cauk ah khan Nineveh ti pawng ah ti kha si. Nineveh pawng ah, Nineveh khua pawng ah ti kha rak um i cucaah hika hmun te ah cun Bawipa nih ngaihchihnak kha Bawipa duh tuk mi kha si. Bawipa nih cu ngaihchihnak thla kan cam te Bawipa nih a kan leh. Pathumnak ka kal cang lai. Pathian nih khan rian a rak fial hmasa mi kha Pathian nih a let lo i voi hnihnak kha Bawipa nih rian a fial ṭhan. Caan ṭha a pek ṭhan. Bawipa nih mu rian a kan fial tikah hin kan lek tak. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kanmah hmang tein hin tukaw thawng bia chimnak si Bawipa nih a kan duhpiak mi si. Ozai thazaang ngei le chia thawng le chim Pathian bia chim. Kanmah le si tawk cio te Bawipa nih chimnak ti khi a kan duhpiak mi si. Bawipa nih midang khi nangmah ai in khin hlak khi Bawipa nih a duh lo. Nangmah na thiammi nangmah na ti khawh tawk te khate Bawipa nih hman a duh. Cucaah Jonah zong Bawipa nih khan Jonah ka chim na ngaih lo caah ka bia na kal caah tlik nai tim caah nangmah ai adang ka thim lai a ti lo. Bawipa nih amah theng te Bawipa nih thim ṭhan. Cucaah hika hmun te hin Bawipa sin kan tlik kan zaam, Bawipa ngai kan chiatter ti zong hi nih hin zeidah ruahchannak um ti si ahcun Bawipa sin ngaihchihnak thla kan cam tikah Bawipa nih kanmah hi Bawipa hman a kan duh ṭhan. Bawipa nih kan thluachuah pek kan duh ṭhan. Kanmah lengleng in midang khi thluachuah pek khi kanmah pek lo in midang pek khi Bawipa timhmi si lem lo. Bawipa duhmi cu kanmah zong pek kha a duhmi si. Sihmanhsehlaw Bawipa sin kan zamnak tun ra kir kha Bawipa duhmi si. Cucu thluachuahnak hmuhnak si. Pathian rian fialmi kha kan tlamtlinh khawhnak ding caah midang fial kha Bawipa nih duh theng lo. Nangmah le keimah te kha Bawipa nih duh. Cun Jonah cu Nineveh khuapi ah khan Pathian bia chim dingah a kal ṭhan. A ngan pathum in rel su kan hmuh khawh i cu Pathian kha ni thum lam kal sin ni khat kal ding hi nung hi nu ni 40 chungah Bawipa nih hi Nineveh khuapi cu hrawh lai ti tikah zolo ni khat kal ni khat kal ding hnu ah voi khat a au voi zat a au ti kha kan hmu lo. Ni khat nu ni khat ni thum na nu va kal selaw voi thum au lai ti nak si cu. Asen voi thum au la au lo kha Bible chung um lo i voi khat voi khat au lawng kha Bible nih ṭialmi si. Ni khat kal hnu ah hi nu ni 40 chungah Bawipa nih hrawh lai ti kha chim tikah zoh khuaruahhar tuk simi cu an siangpahrang thawk in ngakchia bik tiang zong kha ti si rawl ulh ding thlacam ding khan siangpahrang pa nih a ming a ṭho ee ti kha kan hmuh khawh. Uar um tukmi pakhat cu verse pangan pahra na cu kan hmuh komi cu Nineveh khuami dihlak nih khan ee ti si Pathian bia kha an zumh ti. Nineveh khua siasal biami duhtawk an tlonglengmi pawl Pathian zei rel lomi Nineveh khuapi minung an si natein Pathian bia Jonah nih a rak put tikah khan hi nu ni 40 ah thawngṭha si lo cu thawngchia si cu. Hi nu ni 40 ah Bawipa nih hi khuapi cu a hrawh lai tiah nan sualnak i ngaihchih u timi bia Jonah nih chim lo. Nan sualnak i ngaihchih u timi bia hika hmun ah um lo. Jonah nih chim lo. A dang Bible zong ah Jonah nih nan sualnak i ngaihchih u timi bia chim lo. Asinatein zeidah an siangpahrang thawk in an siangpahrang pa buri ai ai i zeisi Bawipa sinah khan ngaihchihnak ngaihthiamnak in rawl ul thlacamnak an nei ee ti kha kan hmuh khawhmi si. Pathian nih Jonah a fialmi rian cu thawngthanh a si. Zei thawngthanh? Hrawhnak thawngthanh a si. Sihmanhsehlaw ai lakmi nih khan ngaihchihnak an rak i lak tikah Bawipa nih dong na zeidah ti? Bawipa nih ngaihthiamnak kha an tuahmi thil thil ṭha kha hmuh tikah ee ti Bawipa kha ai lawm tuk i ka thah hna lai ka hrawh hna lai timi kha Bawipa nih a let ṭhan ee ti. Uknak chanrelnak pasal hlei chungah ka min komi ka mi hna nih khan ti an lung an ṭhum i thla an cam i ka hmai khan kan kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run thei lai i an sualnak ka ngaihthiam lai i an ram ka damter lai ti. Bawi min thangṭhat si ko seh. Uknihnak Peter cakuat pahnihnak pathum pakua chungah Bawipa cu a biakam tlinter awk a khul a nuar ko ti mi a cheu nih cun an ti bangin a si lo. Nanmah cungin lungsaunak a ngeih ca tu han rak si deuh. Zeitintiah pakhat tlau hmanh kha a duh lo i mi vialte hi sual ngaihchihnak ngei hna seh ti hi a duhmi a si ee a ti. Bawipa nih hrawh a kan duh lo. Bawipa nih hell kal hna seh ti a kan duh lo. Sihmanhsehlaw zong hell kan kal lai. Bawipa sin ngaihchih a kir loin amah duhnak tuah ve ti loin amah zong a zeirel loin kan thi si ahcun hell kan kal te ding kha si. Sihmanhsehlaw Bawipa duhmi si lo cucu. Bawipa nih a duhmi cu sual ngaihchihnak i ngaihchih ka sin a kir hna si lo. Anmah ka damter an ram ka damter lai ti khi Bawipa nih duhmi si. Bawipa nih kan thlarau a khamh cang. A kan khamh cang. Bawipa nih thawngṭha a kan phurh cang. Cu thawngṭha cu nai cohlan si ahcun na ca nunnak si. Jonah nih a chimmi cu thawngṭha si lo. Hrawhnak, rawhnak, a chiakhami bia a si. Nan rawk dih le nan nan ci nan mit lai timi khi si. Bawipa nan hrawh hna lai timi khi si. Sinatein a latu caah khan ngaihchihnak an i lak tikah nunnak an hmuhnak si. Bawipa aa ngaichih, aa ngaichih a ti maw? Tanglei si ahcun Bawipa kha an lamthal cung an ra i mer kha Bawipa nih hmuh tikah Bawipa kha hrawh ding kha aa ngaichih i ai daw tukmi ai dawh tukmi biafang a si. Bawipa nih ka hrawh hna lai sihmanhsehlaw Bawipa kha ai ngaichih i a ti. A donghnak ah zei chim? Hi ke orh hmanh a thei lomi ke orh hmanh a thei lomi minung tingkhat le thongkul le saram tampi ummi hna khi maw ka hrawh ko hna hnga ti. Esther Esther le Judah miphun thihnak in luatnak kong te kha Esther pali paruk chung kan hmuh komi cu rawl ulhnak ti khan hmuh khomi a si. An luatnak kha zei ruang an si lo. Bawipa mihmai an zapi te Judah mi nih Bawipa mihmai an kawl i rawl ulhnak ruang te khan an miphun thihnak an luatnak si. Cucaah a dang zong nan chim lai rawl ulh ahcun khaka rel u law rawl ulh ah hin ti le rawl ei lo ding loin an ulh ti kha kan hmuh khawh. E cheukhat nih cun rawl ulh ahcun ti cu kan ti cu ti cu vei ti cu an ding ko cu ti khin nek nam phun in khan rawl ulh hi a chimmi kan um. Khakha i ralrin a hau. Rawl ulh cu rawl ulh cu ti lo rawl lo in ulh a si. Rawl ulh zongah ti te din zongah ulh a si ko. Sihmanhsehlaw rawl ulh kha zei si hika hmun ah luatnak a rak sinak kong ka langhter duh. Rawl ulh hi biapi tuk si. Biakam hlun ahcun Esther nun kan rak hmuh khawh. Biakam thar ahcun ho nun kan hmuh khawh. Matthai le sarih 21 chungah Jesuh le zultu pawl pakhat pa Jesuh hmai ah ra bok i Bawipa ka fapa rak ka damter ko ti cun ani hi a tlu mei chung ti chung a tlu na zultu na sinah ka rapi na ten an dam a dam lo Bawipa nang ka damter ko Bawipa nih hei si khuachia chuak a ti a chuak e ti si a zultu pang khuaruahhar tuk an rak ra Bawipa zeitin nan na ṭhawn kan nih kan ṭhawn a ngah lo zong na si nan zumnak za ri lo caah si sihmanhsehlaw hi vialte cu rawl ulhnak le thlacamnak lo in cu a hrawl kho lo a ti cucaah khuachia ṭhawl hi pukvek vuvek va kal i phokphek tiah thla va cam va beng thul in khan ṭhawl kha rak si lo ti kha lang rawl ulh thlacam Bawipa sin pum i pek kha biapi timi kha hika hmun a thar te kan hmu khomi si cucaah Bawipa nih hin ram luatnak Bawipa nih hi kan rampi luatnak zong hin rawl ulh a hnu le kan hnulei rak tuah cangmi zongah rawl ulh kan mah le si tawk ten nikhat maw ni thum maw zarkhat maw mah le si tawk ten rawl ulhnak thlacam hi Bawipa duh taktak mi a si ram miphun luatnak Bawipa nih hrawh lai timi chungin luatnak kha rawl ulhnak rak si a donghnak ah a ngan palina chungah cun zeidah a um Bawipa velngeihnak Bawipa dawtnak kha rak langhnak a si Jonah pali chung kan hmuh khawh cang cucaah Jonah pali pahnih chungah cun Jonah nih timi cu Bawipa nangmah cu vel a ngei i zaangfah a hmang i thin a fual i lung a sau i chiatnak ka tlunter lai na timi kha tlunter lo awkah a lung aa thleng ṭhan tawnmi Pathian na si kha ka hngalh ee a ti. Jonah nih a ralmi pawl a ral pawl kha Bawipa nih khan hrawk hna ti kha a duh i tlang cung in a cuanh hna. Ngan pali in khan kan hmuh khawh cang i tlang cu a cuanh hna zeitin an rawh lai a cuanh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khan hrawhnak si loin luatnak kha Bawipa nih a pek hna tikah Jonah cu ai puang tuk Bawipa hi ti ṭheo te pa na rak ti ṭheo lai tiah ka ruah caah pei nangmah sin ka rak zam cu a ti cu. Jonah le Pathian bia na ruahnak kong te tu ka chim bang khan van rel ṭhan nan i chuak lai nan i chuak lai Pathian bia na ruah dan khi keimah kha nangmah kha Bible chung khan van lut law Jonah sining le Pathian sining khi van i mang law Bible chung khan van lut hmanh nan nih zong a chuak lai cu Pathian nih an i hawikomhnak ning kha khuaruahhar zong a si fawn Pathian hawikomhnak ah u le nau bantuk, nu le fa bantuk, pa le fa bantuk khan an i kom ti kha tuna ka chim cang bantukin kan hmuh khawh lai. Jonah nih Nineveh khuapi ah zeidah a cang lai ti kha a cuan. Jonah cu ni nih khan a lukheng ah a cuan lio khan a lukheng ah cun ni nih linh nih Bawipa nih thli hranter ni linhter ciammam i thih nih kha ai zal i Bawipa sinah khan Bawipa ka that ko Bawipa ka nun ka la ko Bawipa sinah khan thihnak ding ca khan thla a cam. Bawipa nih timi cu um ruang te pakhat ruang na tuahmi si lo na khauhtermi zong si lo natin nai a puang ning a puang na thin a hung asinain nangman na tuahmi zong si lo na khauhmi zong si lo a chim duhnak kha ka tin ngai hna si law ke orh hmanh a thei lomi Nineveh khuapi ummi ke orh hmanh a thei lomi ngakchia ting khale 20 le saram tampi hna khi maw hiti zei ruat lo pi ka thah ko hna hnga. Nangmah nih cun na tuahmi si lomi Nineveh khuapi khi rawk hna seh ti na duh tinak a si. Nangmah na tuahmi si lo, nangmah na miphun zong a si lo i na ral a si komi khi nangmah nih thiter na duh. Na tuahmi si lo, nangmah thiter na duh. Um ruang te men ah cun nai a puang. Asinain a chim duhnak keimah sertu a simi nih sertu pa Pathian nih hi ke orman thil ngakchia tikhala 20 saram upa ter nu le pa vialte tlangval mino nungak vialte cu maw ka thah hna hnga ti khi chim duhnak khi si. Bawipa dawtnak, Bawipa lungsaunak, Bawipa a thinfualnak hi hi Jonah cauk a ngan pali chungah a donghnak han kan rak hmuh khawhmi a si. Cucaah Bawipa nih harnak a kan pek zong harnak fa tete ruangah khan phunzai lengmang ding kha a si lo. Bawipa dah duh zeidah si Bawipa duhnak? Bawipa duhnak kawl in Nineveh khuapi nih cun a sual ngaihchihnak caan i hman i Bawipa nih luan a pek hna. Nang le keimah harnak kan tonmi hi Bawipa nih zeidah a duh timi thei in Bawipa le kan kar hlan dingmi nangmah le keimah nih kan theih. Kar hlan ṭhan hau si, kir ṭhan hau si. Bawipa nih nangmah an damter lai, keimah ka damter lai, kan Khrihfabu damter lai, kan khua kan ram a damter lai. Hika mun ah donghnak tiah Efesa 1:7 ah kan nih nang le kei cu a thisan in a thisan thawng kan kan luat cang i kan sual ngaihthiam kan si cang. Pathian vel cu a ngan tuk ee. Efesa 2:8 nan nih cu vel a ngeina cang khamna i khamna na mu cu nan zumhnak thawng si i cu khamnak cu nanmah tuahmi si lo, Pathian laksawng a si. Cucaah Pathian laksawng Bawipa nih a kan pekmi Nineveh khuapi Bawipa nih laksawng ah zei si ngaihchihnak thawng Bawipa nih laksawng nunnak pek ṭhan bantukin Khrih thawng nang le keimah zong miluat kan si cang i Bawipa Pathian nih Jesuh Khrih thisen thawng ngaihthiam kan si cang. Cucaah Jesuh Khrih thawng ngaihthiam si cangmi nangmah le keimah nih zeidah tu caan ah kan tuah ding a si? Ngaihchih in Bawipa Jesuh Khrih kha ka khamhtu le ka Bawipa a si. Bawipa lei ah kir caan Fapa tlau pa bantukin mah sining hngal in Pa Pathian sin a pa a pa sin kir bantukin kan zong mah sining hngal in Bawipa khamnak a thei in Bawipa cohlan in Pathian sinah rak ra ṭhan i Bawipa lei ah sual chin rak kir ding kha a si tete kha hi Jonah cauk ngan pali chung kan rak hmuh khawhmi cu si. Tuzing kan ruahmi cu Jonah cauk nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian rian fialmi kha daithlan ding a si lo i Pathian zamtak ding a si lo. Pahnihnak ah Bawipa nih a caan ah cun harnak a kan pek ko. Cu harnak cu kan nun hrawktu si lo, thluachuah hmuhnak ding caah rak si ko ti kha pahnihnak a si. Pathumnak cu Bawipa nih rian a kan fial tikah hin Bawipa nih kan zamtak tikah hin kan sual kan i ngaihchih ṭhan si cun Bawipa nih rian a kan fial ṭhan lai. Bawipa nih a kan pek ṭhan lai, thluachuah kan pek ṭhan lai. Cu thluachuahnak cu kanmah nih kan hmuh khawhmi thilri lawng si lo, kanmah kan thinlung kan thlarau thluachuahnak siseh, kan taksa thluachuahnak, vawleicung kan nun chungah Bawipa thluachuah pek kan duhmi, Israel mi pawl thluachuah peknak bantuk thluachuah pek kan duhmi thluachuahnak zong a si. Palinak cu Bawipa nih hin kan sualnak kan i ngaihchih si ahcun Bawipa lei kan kir ṭhan si Bawipa nih ngaihthiam khawh lomi sual ah a nei lo. Bawipa nih a ngaihthiam. Nineveh khuapi ka hrawh lai ti cangmi bia kam cangmi hmanh Bawipa nih a biakamnak let in nunnak pek ṭhan hna bantukin Jesuh Khrih cu na ca le kei caah thi i cu a thimi pa cu sual ngaihchih in na cohlan si ahcun Bawipa nih nunnak an pek lai ti kha Jonah cauk chungin kan hmuh khawhmi a si. Kan zate cung Bawipa nih a thang thluachuah kan pe piak ko seh. Alawm.